Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Moin na mon ti fanm dan la kaz, tou lé samdi soir li fé li poupoul avèk moin, pou moin amenn li dan séga, dan kabaré. Ayo, tou lé gran matin, moin amenn li divan la boutik. Sinon la pou rod son ti rob, pou li kapav al dan séga. Moin na mon ti fanm dan la kaz, tou lé samdi soir li fé li poupoul avèk moin, pou moin amenn li dan séga, dan kabaré. Ayo, tou lé gran matin, moin amenn li divan la boutik. Sinon la pou rod son ti rob, pou li kapav al dan séga. Alors Julie, comment ça va ? Bonsoir, ben ça va bien. Bienvenue donc dans cette nouvelle émission de cuisine. Et ce soir, ben nou lé parmi des messieurs. Des messieurs ? Voilà, na ke des messieurs ce soir. Ah bon ? Na in klozom aswar ? Ah ben écoute, c'est comme ça, hein. Oté, banna la fine di anou la parité, la parité. Ben, mi lé la, fort heureusement, il manque deux, trois ti madam ce soir. Hein ? Coucou Coco et puis les autres, hein, que d'habitude lé la. Ben écoute, ce soir, ce sera un soir sans, mais tant mieux, nou lé parmi des super man ce soir. Oui. Voilà. Et du coup, ben, c'est les hommes ce soir qui vont... Attends, Superman ou bien Superman ? Ah, les Superman ce soir. D'accord, ok. Ok, vous avez vu ça ? Bon, voilà. Toujours. Oui. Alors donc ce soir, ce sont les messieurs qui vont cuisiner pour nous, oui, et notamment Bernard. Et on aura deux caris, hein, d'après ce que ma la compris. Donc on aura un rougail de zandouyèt et un poulet à la créole. D'accord. Avec un lentille avec brèd lastron dedans. Lé bon, d'accord. Voilà. Ok, ben super, mi sava Bernard, alor. Ah ben, nou va ésplik aou tout sa. Lé bon, mi sava Bernard, alor. Mi travèrs in bonpé d'moun pou ariv Bernard, parske Bernard, ou lé tout de noir vêtu. É poukosa ou mèt out tablié osi o konmsa, ou Bernard ? Ben, i... Ou la rofé out tablié ou koi ? Ma la rofé, parske... Non, parske, ben, la dernière fois, ou rapèl, kan François la di konmsa ke an métan le Kanal Austral in ti pé tro ba la, hein, le Kanal Austral lé arondi. Lé bonbé. Lé bonbé, lé bonbé, hein, ouais. Parske tout marmay i travay isi Kanal Austral, néna in ti pé le vant, hein. Non, mé David, mi di aou in instan la, hein. Mé on parle le vant. Alors, Bernard, hein, trêve de plaisanterie. Ce soir, kosa ou fé pou nou la, comme l'a dit Julie ? Ce soir, déjà, bonjour à tout le monde qui regarde Kanal Austral. Et Madagascar, Maurice, Seychelles, La Réunion et tout. Et un petit bonjour à tous les cuisiniers Kanal Austral. Ce soir, nou sa fé in lanti avèk brèd lastron dedan. Ouais. Hein ? Apré, nou sa fé in rougay zandouyèt. Ouais. Comme tout à fait. Et un poulet frit avec du tomate. In poulé frit avèk tomat ? Ouais. Mé si li lé frit avèk tomat, sé pa in frit sa, sé in kari sa. Non, li sera konmsa. Ah bon, dakor, lé bon, ouais, ouais. Comme un genre rôti. Julie, made in Bernard. Made in Bernard. Made in Bernard. Tout à fait. D'accord, alors, ok, hein. Et après, il y a aussi un brèd lastron aussi. Alors, kosa ou fé avèk brèd lastron la, ou la ? Sa sé le brèd lastron, sé Toto ki la ashté, hein, ma la trouv ali, ma la téléfone ali, ma di ashté brèd lastron parske... Toto pa parti ashté brèd lastron pou ou la, Toto, koman i lé, Toto ? Toto, la ou lé trankil. Oui. Talèr kan i rèv in ti pé si lé tar, ou komans in ti pé. Bonsoir l'équipe. Il fait toujours un plaisir d'être là parmi vous. Hein. É mi pans se soir nou na in bon menu, nou sanz in pé, in pé brèd. Pa mové, non ? Pa mové, ouais. Ah ouais. É na René osi, ékout René, oui, koman i lé ? On est là. I manz brèd ou ? Ah ouais, tout sak i fé kui, moin. Tout sak i fé kui, ou manz. Lé bon, alor, nou na osi Michael avèk nou. Michael, koman sa va ? Salut Jean-Claude, ça va, ça va, fait plaisir. Ça va, ça va, hein ? Fait plaisir de retrouver nous. Ça va. Ouais. Ou doi uz linèt noir par an, ou non ? Comment ? Les lunettes noires, ou doi les user par an, non ? Parske... Ah ben, c'est ça, beaucoup. Ouais, amoin, mi mèt une fois par semaine, amoin, mi mèt 24 heures sur 24. Voilà, voilà. Hein ? Voilà. Voilà, la di coronavirus i trap pa lé zié osi. Voilà, c'est pour ça. Fais attention. Voilà, exactement. C'est pour ça. Lé bon, apré, bien entendu, nou na David Louisin, lot koté laba. David, mi parl pa du vant zordi, hein, parske, ah, ou fine fé in pé d'éfor, la, hein. Ouais, ma fé in éfor. Ou la fé dé zéfor, la, hein. Confinement oblige ou koi ? Confinement oblige. Ah. Bon, la, mi rant, hein. La, ou rant. Ouais. Voilà, alor, se konfinman-la, té koman ? Té pa fasil, hein, pa fasil, la, 2 moi, la rès bloké. Bon, ben, la gingn travay in ti pé pou moin mèm, mé bon, on a perdu beaucoup de clients. Mé bon, an éspéran, lé jan va kontinié fé la mizik. De tout fason, sa i arèt pa. Sinon, demoun i dans pi. Bien sûr. Voilà, le monn i arèt pa, la. Ouais, ouais, ouais. La musique est un besoin comme manger, hein. Oui, voilà. Lé vital, lé vital, voilà, hein. Parske i fo de la mizik é i fo plèr a tout le monn, donk i fo fé tout sort kalité de mizik. Mèm si la u dé moman difisil, fo se dir ke néna dé moman, nora dé bon moman. Néna dé jan ki viv dan dé sitiasion bokou pli difisil ke nou. Donk, nou na poin a plinn anou. Voilà, hein, voilà. É dalon a koté, Jalsa. Koman i lé, sa va ? Sa va, ou mèm ? Ah, touzour la mèm, hein. Ah, ousa ou la fé o konfinman, ou ? Ben, moin travay par kont, hein. Ou travay ? Ah oui, moin pa arété, moin travay, moin. De tout fason, dan le domèn ke mi lé, ben, té pé pa arété non pli. Ouais, ouais, ouais. Donk, moin protèz aou. Ah, erèzman. Voilà. É, zot na 1 mèt ant zot la ? Lé bon, dakor, lé bon, lé bon. I dépan le mèt. Ah, nou, i dépan 1 mèt dan le mèt. 1 mèt. I dépan. Non, le mèt, lé la. Ah, non, non. Si, té protézé, si. Ouais, ouais, ouais. Lantrepriz la bien fourni anou, donk sé bon. Ah, ben, bon, alor. Hein, é David, zot la vni avèk in marmay la, lé avèk sa tenu, ah oui, sa, très malbarisé. Très malbarisé. Hein, Julie, t'as vu sa tenue ? Tout à fait, très belle tenue, j'adore. Ah, voilà, hein. Alors, c'est comment, non ? Damien. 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 É Damien, ou nou koné parske ou shant souvan sur Kanal Austral, ou na dé klip ki pas. Oui, oui. Sèt semèn ou la semèn proshèn, nou va retrouv aou ankor sur Kanal Austral. É la kuizine, ou koné in ti pé, ou ? Bonpé mèm. Bonpé mèm. Esplik anou in ti kou. É mi èm la kuizine, fé kui sirtou kabri. Kabri ? Kabri, oui. Ah, voilà. Konm zot i voi, hein, Malbar. Voilà, mé voilà, Julie i retrouv le Malbar, hein. Ah, Malbar par excellence, au pays. Voilà. Ah, fabuleux. Ouais, fé kui in ti pé tout. Bien sûr. De tout fason, la mézon, mi èm fé kui manzé. Voilà. Donk, é dan le konfinman, ou la fé kui in ti pé plis ke in info ? Moin, moin pa la. Bon, la proshèn foi, mi donn aou le tchèk Kanal Austral. Hein, omoin, konmsa, lé arondi osi konm nou tout. Lé bon, la, OK, alor. É non, mé mi revien avèk Bernard. Alor, Bernard, ou sa komans par koi, la ? Ben, promié zafèr, nou sa fé frit le poulé parske nou sa fé bouyi le zandouyèt. Ouais. Fé frit le poulé. Oui. Hein, parske omoin nou manz in pé pli bonèr. Dakor. Déza, nou lé in ti pé an rotar, donk nou manz. É ou pouré dir amoin, kèl diférans néna ant dé zandouyèt é dé zandouy, hein ? Bon, mi pans pétèt ali lé pli rafiné. Gard ali koman li ri laba. In andouy. Hein ? Ah non, mé Julie koné, néna in shanson indièn, hein, oui, ou ékout bien avèk in bèl korégrafi. Dis-moi, dis-moi, oui. Hein ? Hein, i parl dé fiy é dé zom. É kan i parl dé zom, i parl dé, oui, dé zom, sé zandouy la. Lékèl ? Ou la ékouté dèrnièrman, mi koné, moin, ma ékout aou talèr, ou, ben, dakor, ben, té la, mi souvien pa, bon, mé mèt pa li an fon mizikal, hein, parske, non, apré, blok anou, parske le morso lé protézé. Ah. Ouais, ouais. David, li koné kosa i vé dir, hein. Ouais, voilà, voilà, hein. Bon, alor, la diférans ant in andouy é in andouy. In ti pé pli rafiné, lé zandouyèt. Ah bon ? Mé le gro zandouy, sé vréman le zandouy, mé sa, sé pli, i fo, an fèt, sé vré ke moin, mi ador an tou ka landouy, parske, bon, i fo bonpé désalé, mé kan ou na lé zaba é tout dedan, lé vréman délisié an kari avèk la sos tomat é tout, vréman ékselan. É Toto la di anou aprémidi, la diférans, Toto la di anou konmsa ke in zandouy, kan ou fine fé bouyi, ou fine fé kui in ti pé, zandouy la, i vien pa in ti pé, i rès parèy, li, non ? Oui, normalman. An plis, mi profit, an se moman nou pas la dsi, néna kèlkin i voulé fé aou in ti bizou. In ti koukou. Lé bon. Bizou, fé pa la, hein, la, nou lé pa an périod la, hein. Non, non, sé kèlkin de Saint-Pierre, i apèl Roland. Ouais. I koné aou trè bien. Oui. Alor, li di amoin, konm li vien koté Jean-Claude, donn Jean-Claude son bonjour. Lé bon. É li rogard toujour Kanal Austral. Dakor, alor. Alé, salu Roland. Salu. Alor, lé vré ke zandouyèt, kan ou fé bouyi, li raptisi pa, li. Mé zandouy, normalman, bon, li rès prèsk parèy, mé li raptisi in ti pé. Ouais. Lé normal, parske li bouyi, li anlèv in ti pé sak néna dedan. Ouais. Li mégri in ti pé. Mé zandouyèt, lé plito dir. É kékshoz i rès parèy. Dakor. É le zandouyèt lé pli prosh du sosison ke lé zandouy. Ouais. Hein ? Lé bon. Kwak néna in pé d'moun mintnan i fé sosison zandouy, hein, ou rapèl sa, François ? Ah oui, oui, hein, oui. À Saint-Pierre, laba, néna kèlkin i fé dé sosison zandouy, oui, sé sa, ouais. Hein, voilà, sétadir k'on près bokou plis. Mé dizon ke se soir, si ou vé, nou vé rès bien avèk tout le moun. Ouais. Sé pétèt pou sa ke nou vé pa parl dé zandouy ke lé pa la. Voilà. Donk nou va parl dé zandouyèt solman. Voilà. Mé de tout fason, nou lé bien parti pou nout bal mal. In bal mal. Lé bon, alor, David, ben, lé bon, alor, nou kuizine in ti pé, alor, hein ? On va dire que l'andouille, il est moins intelligent que l'andouille. Voilà, lé bon, lé bon, lé bon. Bon, ben, nou profit in ti kou pou fé in ti koukou a madam. Alé, fé in koukou madam, fé in koukou tout le monde. Voilà, in ti koukou a Edwige osi. Voilà, in ti koukou madam osi. Oui. Fé in ti koukou madam. Bisous, bisous. Voilà. Allez, coucou, coucou à tout le monde, coucou à mes amis. Lé bien timid, hein. Lé bien timid, hein, lé bien. Moin, mi fé in bon koukou, moin, hein, vréman in gro bizou talèr. Oui. Voilà. Lé bon, parske Coco la lès aou tonbé aswar, é la ou sa rant tousèl, la pwin pèrsone pou kondui aou. Voilà, mi sa rant tousèl, mi sa pléré dopi isi ziska laba. Lé bon. OK, alor, hein ? Eh ben, mi fé in ti koukou mon vié frèr, li èm bien la kuizine, li fé bien la kuizine. Ah, lé bon. J'espère li rogard, é in zour li sera la. É voilà, voilà, lé bon. Bernard, nou sava, nou pé alé, non ? Ah, nou pé alé. Hein, nou sa komans par fé bouyi, ouais, lo bann zandouillèt. Apré, mintnan, ti nafèr di, pandan lo konfinman, nou na in ti marmay, hein, apépré, ah, mèm pa 17 an, OK. I apèl Laurent, ke la fine koif in ti pé lé dé troi pèrsone, mèm amoin. Donk, mi fé ali in ti big up, Laurent Moutou. Lé bon. Hein ? OK. Dakor ? Dakor, alor, OK. Lé bon. Dal, sa va ? Lé parti ? Sardine. Allez, Julie, ça va ? Eh ben oui, c'est parti. Allez, ben c'est parti, alors, c'est parti. Sa mèt dé zandouillèt, si ou fé bouyi ali. Bon, nou mèt in ti pé dolo dedan. Ouais. In fé d'boi. Boi. Ah, ou alim de boi ? Bah. Ah, ou alim lo fé ? An fèt, kan ma arivé, té alimé. Ah bon, dakor, sé Daniel la alim do fé. Ah ben, Daniel lé malbar. Hein, lé bon. Hein, Toto, kosa ou di amoin, oui, i fo bien in moun pou alim do fé. Ah, toujour. Hein. Ah bon, alor, ben, lé bon. Si la pa lo fé, la pa rien lé kui, hein. Pa rien lé kui, hein ? Ouais. Ouais, ouais, lé pa ou zordi alim do fé. Non. Hein, Daniel la alim do fé. Voilà, mi alimant. Ah ouais, alimant. Mé bon, je dis, bon, oui, fé in ti koukou à monsieur Patrick et à madame Dominique. Ah bah oui, coucou. Bisous, maman, papa, je vous aime fort, hein. Je pense à vous, vous me manquez. Bon. Ah oui, c'est pareil, pas de coucou. Banna i devé èt la ce soir. Oui, voilà. Ben après, bon, ben écoute, hein, les choses font que la pluie tombe, il fait très froid. Voilà, mais il n'empêche que la prochaine fois, la di, ben, ce sera papa qui fera un petit truc la prochaine fois. Lé bon, hein. Avec plaisir, bien entendu. Spécialiste des grillades. Voilà, li la di avèk plézir é avèk amour, li va konkokté aou in bon ti pla. Lé bon. É toujour avèk sé gan noir, alor ? Toujours avec ses gants noirs et dans le respect, bien sûr, des conditions liées au Covid-19. Voilà. On tient à le rappeler. Lé bon. OK, alor, hein. Banna mèt aou pou koup volay, té. Ah, ou la di, ou la shanté, ou fé in koup de volay, ou non ? La di, ou manz, ou manz, mé koup, ayi. In gro pis kok, sa. Si, par kont, ouais. In zoli kok, in zoli kok. N'est-ce pas ? Kok la kour. Banna mèt aou tomat. Hein. É, la kuizine, fo tout demoun i partisip, hein. Tout demoun. Mé ou koné la kuizine, ou, di amoin la. Oui, voilà. Hein. Mé koman sa se fé pou la sort dan la kuizine pou ni shantèr ? Non, mé i rès toujour dan la kuizine, i rès dan dé koté. Hein. In moman pou kuiziné, in moman pou shanté. Ah bon, dakor. Ah, ou spésializé dan kèl morso ? Sétadir ? Morso séga, morso... Ah, moin, plis sé maloya, moin. Maloya ? Maloya. Hein. Mé fé pa in konsèy, zavoka i tonm si la tol, hein. Isi, zavoka i tonm si la tol toultan isi. Ouais, moin, plito maloya. Maloya plito, hein. Mé ou oi kan ou koup tomat la, ke ou koné zafèr, ouais. Ah, mé kan i èm, i èm, hein. Kan i èm bien. Ah oui. Hein, ben, lé bon, gard sa. Na lo koudmin, hein. René, ah, ou lé plis zoignon konm dan tan, lavé. Anou, sé zépis, anou, pis, sé fé la, nou, zépis. Zépis, anou, hein ? Anou, ben, nou prépar zépis. Eh, ou koné, kan té an konfinman, ke zoignon té 12, 13 éro kilo la, hein ? Té lavé in ot fason de plisé zoignon. Té anlèv rienk lé ti po. Ben, ou osi fé parèy, alor. Ah oui, avèk lé ti po dési, i fé zékonomi. Ben oui. Alor ke lontan, kan zoignon té kout 1 éro 50, 2 éro la, hein ? Enfin, konm la, la revni a 1 éro 50, 2 éro osi, hein. Ouais, ouais. Té anlèv lé po lé pli po, ouais. Ouais, ouais. Té fé pa tro zékonomi, mé lo konfinman, ouais, toujour plis zoignon konmsa ? Ben, ah bon ? Anou, sé lo spésialis dé, voilà, zépis. Ouais. Spésialis zépis, alor. Ouais. Ah, Julie osi. Julie, ou la mèt aou la, hein ? Ah, ben, je suis un peu obligée, là, hein. Il faut aider un peu tous ces messieurs pour aller vite. Alors donc, je peux pas proposer ce soir, donc je épluche l'ail. Ah, bon, éplush lay. Hein ? Ben oui. Mé bon, hein. É ou la vi, malgré kotomili, hein ? Mé kotomili, malgré kotomili, hein ? Ça sent super bon. Malgré kotomili, lé rar kotomili aktièlman, mé ma la gagné, hein ? Ouais, super. C'est du frais, c'est parfait. Pandan lo konfinman, la, 10 éro lo kilo. La, i ariv ziska 70 éro. Ah oui, lay, non, lay la parti pli shèr. Pli shèr. Lay la ariv o pir dé ka, la, 60 éro lo kilo. Mé la, té mèt in gous lay, tout lo moun i kal. Ok. Fo koup parasol ou la. Non, isi, sé dé kaméraman tout térin. Ah ouais. Tout térin. Atann, ma fé in gran plan la, hein. Fé in plan la. Voilà, in plan larz la, la. Donk, ou film avèk out parasol ? Sé pa la mienne, le parasol. Sé pa le vot, bon, la, anprinté. Mé sé le parasol d'in kamarad. Ouais, parske zistoman, li la di amoin, lès in moné pou li, hein. Hein. Dépoz in moné. Ah bon, sa sé David, sa, bien sir. Ah non, oui, pa mé David. Pa David. Banna la trouv in fo tiroir atèr la, di amoin mèt in moné dedan. Hein. Mé tiroir, i rouv pa. I rouv pa. Hein. Bon, mé la, sa ou sou la pli, moin, sou film sou la pli, hein. Ouais. Dial, kosa la arivé, la mèt aou a lastron ? Ah, mi ador sa, moin. Ou ador pa lastron ? Ah, mi ador sa. Hein. Ou koné konbien mi dor ali ? Moin, lo lindi matin, mi dor. Lindi matin, lé bon ? Apré in rotour de flam du week-end. Épi pou nétoiy la trip osi. Pou nétoiy la trip ? Voilà. Hein, lindi matin. Kan i fé boudin la, hein, i mèt osi zèrb konmsa dedan, hein. Ben. Ouais. David, David, in instan. Ah, moin, pa zoué kok la, moin. In instan. On diré ou la fé sa tout out vi. Ah, moin, mi, lo kok. Eh, mé la, ou fine sali aou laba, hein ? Sa, té... Eh, pou ariv out kaz la, hein ? Eh, ben, sé la. Kosa madam, ah oui, omoin madam la di konmsa, ou sort shé Kanal Austral. Omoin lé sir. Hein ? Voilà, voilà. Shap pa. Shap pa. Alé. Bon, nou fé in ti koukou a madam alor. Oui, é mi fé osi in koukou mon dalon, la di amoin, salu aou, sé David, sé la ke sé bon. Ah, sé la ke sé bon. Voilà. David la di, in zour, li la di, bat karé, ni wa, ouais, in pé, par isi. Ok, alor, ben, nou atann ali alor. Ben, lé bon. Lé bon. Sé la ke sé bon. Bien, la, nou lé bon, nou na tout, nou na la min d'œuvre la, soi. Ah, ben, non, non, hein, i fé in ti pé noir la, mé lé bon, hein. Sé in paradoks kan mèm, hein. Nou la ashté la limièr, nou na dé bèl limièr é nou sa film dan fénoir. Voilà. Hein ? Nou gingn pa mèt nout zoli, zoli limièr dan la pli kan mèm. Ah, ben non, ben non, ben non, ben non, hein. La kout shèr. D'ayèr, i fodra mèt in parasol su shak limièr. D'ayèr, kan koman nou di, ou abit dan l'Est. Ouais. Donk, i fo in parasol su la limièr. Ah, dakor. Banna, mi voi la fé dézièm fé la. Toto, poukoi dé fé la ? Bon, la va alé in ti pé pli vit. Va alé in ti pé pli vit. Hein. Apré, fé boi, i rès boi. Parske in koté, sa fé frir son poulé, épi a lot koté, li fé bouy lé zandouyèt. Voilà. Hein, dakor, alor. Sé bon. Sé bon. Hein ? Bien, akosa, ki fé sa la ? Mèt in ti pé de sèl ladan, mon gars, vit, vit. Nou mèt in pé sèl fin. Ouais. Hein. É la, ou mélanz ali bien. Voilà, ah, ou yèm bien asézone ali avan ou fé frir ali, ouais. Ouais. Hein ? Ou la vi koman Bernard i fé, hein ? Tout à fait. Li asézone bien, li, hein ? Oui. Ouais. Dans son assaisonnement, on voit qu'il y a du sel et du poivre. Hein ? D'accord. É ou lé a lay, hein ? Et à l'ail, tout à fait. Ou lé a lay. Voilà, pour pouvoir compléter ensuite la cuisson, qui se fera tout à l'heure. Sèl, poiv, ou mèt ankor ot shoz dedan, oubien ? Ouais, bon. Pou linstan, ou sa fé in ti poulé koman la ? Frit avèk tomat. Oui, frit, apré nou ash dé ti tomat, mèt dési, zis pou gingn in ti pé la koulèr. Voilà. Kréol. Ah, dakor. Sa di kréol, oui, oui. Mé sa, sé in ti pla a koté, sa, lo ti kok la, hein. Ah, bien, hein. Parske, ouais, ouais, li la di in gro mo. Ah bon ? Li la di in gro mo. Ah, je n'ai pas entendu. Ah, moin, j'ai entendu, moin. Tu as entendu ? Ou la antandu, René, hein ? Lé bon, la fini, hein ? Di eskiz tout lo moun la. Excuse, je m'excuse, hein. Lé bon, lé bon, la, sa sort in ti kou konmsa. Ouais. Eh ben non, mé normal k'i sort in ti kou konmsa. Non, mé sa, kan ou néna pat volay, tomat konmsa la, hein. Lé normal k'ou di se mo la, hein. Bon. Mé défoi, ou noré pu di zut, hein. Ouais, sé vré. Zut, zut, lé myé, hein. É o fèt, sé lo ti patoi kréol, mé lé pa méshan, koi. Lé pa méshan, hein. Julie i di zut, li. Moi, je dis zou, moi. Allez, zou. Non, mé kan la tomat, ou di zut. Oh, zut. Ouais. Oh, punaise. Ouais, ou koné ke shak péi na sé mo. Bien sûr, ouais, tout à fait. Voilà, voilà. Shak péi na sé mo. Shak péi na sé mo. Hein ? Ah, sé vré. Ouais, ouais. Kréol, langèt, tot, ostan. Non, mé, excusez-moi, non, non, mé, non, non, mé mi di pa rien. Non, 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 mé, non, ma di kréol, li di pa moin. Mon eskiz. Koi, moin osi, défoi, mé... Demande double excuse, là, hein. Ben, double excuse, non, non, mé sété pou mont demoun ke shak péi na son mo, koi. Il y a des enfants qui écoutent quand même. Oui, mé an fèt, èske sa i fé parti dé gro mo ? Le pata, ça c'est, pardon, le patois créole, on va dire, mais ça fait partie quand même du créole. Mé sé mo-la, la, hein, dan le vokabulèr fransé, la, néna in non, li, mi koné pa koman li apèl. C'est-à-dire ? Ben, tout sé mo ke ou di lorske i ariv aou kékshoz, ou bèz in kou d'kong, ou di, non, mi di pi, mé ou a kan in afèr konmsa, koi. Néna in mo di sa. Pétèt ke René i koné, non ? René i koné pa ? Hein ? Mi koné pa ditou. Ah, ou koné pa, hein ? Bon, ben, bien, ah, ben, néna in prof laba, ma alé oir ali, moin. Hein, ou a kan ou togn in kou d'kong, ou di in mo konmsa, oubien sinon, de la pat volay, la tomat, ou la di in mo konmsa, la, hein. I apèl koman sa, ou koné pa, ou non ? In mo grosié. Oui, in mo grosié konmsa, la, hein. Ouais, koman i apèl ? Ben, néna in bonpé de mo grosié konmsa ki ariv kan ou gingn in... Ou vé in mo grosié, la ? Non, mé mi vé pa in mo grosié. Ah bon ? Hein ? Hein, mé ou néna lé adjonktif, ou néna lé kalifikatif, ah oui, non, mé sa, ou néna lé... Moin, la fine rann mon tablié, moin. Ah, fine rann mon tablié. Ay, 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 moin, mé domaz, Coco lé pa la aswar. Coco noré di anou. Domaz, ben, noré, voilà. Non, Coco noré di anou. Moin la fine rann, moin. Fine rann out tablié. Ben, ou koné, dan le tan, ou té oblizé travay. Bon, travay, fé pou le myé. Mintnan, moin la fini arèt èk sa. Hein. Voilà. Fini fé pou de vré. Lé bon, alor. Mé kan nou trouv le mo, la proshèn foi, nou va di. Exactement. Lé bon, alor, hein. Bernard, ou mèt la min dan marmit pou gardé si lé sho ? Non, pi in ti pé dolo, i fann in ti pé dolo, i trèn su le koté la. Hein. Ou mèt in ti pé la min, konm la min lé bien sho, i sèk tout de suit. Sèk tout de suit. Ah, ouais. Hein, dakor, alor. Lé bon. Sa, sé sa, oui. Sa, sé zandouyèt, hein ? Ouais. De tout fason, kom le gaz, le pri la bésé, nou sèrv pi. Sé pi le gaz, nou fé tout o fé de boi. Non. Bien sir. Kan lé, nou mèt in pé de luil, parske sa i fé kui bien, hein. Ouais. I fo avoir in bon ti pé de luil, hein. Ah, lé bon, sé sa. Lé bon, sé. Michael, oui, kuizine in ti pé pandan le konfinman ? Ah ben ouais, la kaz, anfèrmé. Anfèrmé. Ah ben, bon. Ah, la bien kuiziné. La gingn konpozé. Ah. Lésansièl. Bien konpozé. Ben. É osi, ou fé kom banna, ou la gard dé tuto sur Internet épi ou la kuiziné ? Voilà, tout à fait. Ah, osi ? Tout à fait. Ah ouais. Parèy, lé parèy. Ah ouais, bien kuiziné, bien manzé, an tou ka, bien boir. É ou koné ke pandan se konfinman, la Kanal Austral lavé la kot, hein ? Ah ouais ? Ah oui, le nombre de vues la miltiplié par deux. Ou koné poukoi ? Ouais, di amoin. Parske lé jan té sa rogard sur Kanal Austral koman kuiziné. Lé bon. Oui, ben oui, lé vré. Oui, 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 sé vré, sé vré. Konfinman la, bon afèr kan mèm. Eh, non, mé le konfinman la, lé pa parèy kouto François. Voilà. Ouais. François, na in kouto konmsa, i koup dé koté, na in koté lé bon, in koté lé pa bon. Koté suisse. Anfin, koté suisse, hein. Ah ouais, Jean-Claude. Sa fé plézir. Moin na mon ti fanm dan la kaz, tou lé samdi soir li fé li poupoul avèk moin, pou moin amenn li dan séga, dan kabaré. Ayo, tou lé gran matin, moin amenn li divan la boutik. Sinon la pou rod son ti rob, pou li kapav al dan séga. Moin na mon ti fanm dan la kaz, tou lé samdi soir li fé li poupoul avèk moin, pou moin amenn li dan séga, dan kabaré. Ayo, tou lé gran matin, moin amenn li divan la boutik. Sinon la pou rod son ti rob, pou li kapav al dan séga. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Li vini, nou al dan séga. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Ah la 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 la. To gété koman li pou dan séga. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Moin amenn li, nou al dan séga. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Dan séga ziska gran matin. Kozé, baté li dia, donn li. Sa mèm sa, sa mèm sa. Ayo, sa mèm. Mo vini la, konmsa mèm. Ayo, ayo, ayo. Donn li, kozé, kozé. Madam la, li bien kontan, moin amenn li. Nou al dan séga tou lé samdi soir dan kabaré. Avèk moin li fé son létalaz. Ay, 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 ay. Ki fé, li fé son li poupoul. Avèk moin li pou dan séga. To vini, tam, tam, padam. Madam la, li bien kontan, moin amenn li. Nou al dan séga tou lé samdi soir dan kabaré. Avèk moin li fé son létalaz. Ay, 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 ay. Ki fé, li fé son li poupoul. Avèk moin, to pou dan séga. To vini, tam, tam, padam. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Li vini, nou al dan séga. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Ah la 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 la. To gété koman li pou dan séga. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Moin amenn li, nou al dan séga. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Dan séga ziska gran matin. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Li vini, nou al dan séga. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Ah la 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 la. To gété koman li pou dan séga. Hey, salut Jean-Claude. Mi fé in big up Kanal Austral, à tous mes amis, toute la famille. É mi di azot bon konfinman. Mi èspèr ke bientôt le konsèr, les scènes, tout sa va s'ouvrir pou tout lé zartis é sa mèt lanbians, la fire. Big up Kanal Austral. Mèrsi azot. Eh, sa, ouais, René, René, ou lé ankor ? René. Ou té moulin zoignon la ? Troi kari. Hein, troi kari ? In poulé a la kréol, in kari zandouillèt, in brèd lastron avèk, ah, ouais, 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 avèk lanti, lanti. Mé ouais, le lanti la, le lanti la fine bouyi tout la. I rès rienk pou asézoné. Hein ? I di asézoné, frikasé. Ben, asézoné. Asézoné, frikasé. Non, frikasé, ou fé in frikasé. Rousi, rousi. Alor, ant rousi, asézoné ou frikasé, kèl diférans ? Non, ou rousi lé zépis, kan ou fini, la ou frikas le lanti. Mé akoz lé konpliké konmsa ? Ba, i fé, mé touzour i di konmsa, sinon i di, frikas, ou sa fé frikasé, ou sa frikas lanti. Non, anfin, nou, nout koté, an tou ka, i frikas pa lanti, hein. Frikas pa lanti. I fé in frikasé de brèd. Hein, hein ? Si ou vé, zamé moin la antandi. É lanti, koi, i fé rousi lanti ? Lanti, ou fé bouyi avan, apré ou rousi out zoignon, anfin, out zafèr, apré ou fini ali, ou fé an krèm. Ah. Ou rann ali an krèm. Dakor, dakor, dakor. Pou sa di amoin an krèm. Mé néna bonpé, moin la vi, i manz sa parèy bal révolvèr. Ah. Lé dir. Ouais, ouais. Mé bon, sa, shakinn son stil. Shakinn son stil. Bann cowboy amérikin té manz sa konmsa. Ben, dan la boit. Cowboy, ouais, voilà. Dan la boit. Hein, voilà, voilà. Shofé dan la boit. Ouais, cowboy amérikin, hein. Bernard, ou vé k'nou mèt in ti pé le tin dési, pa di amoin non. Ah, mon oublié, bien mèt. In ti pé le tin, alor, hein ? Mé moin, touzour osi koni ke i di frikasé lanti osi. Hein. Ben, i di osi. Sé sak mi dizé. Moin, moin la zamé antandi. Mi di pa i égzis pa, moin. Hein, hein. Mé moin la zamé antandi. Voilà. Sé, voilà. Sé in frikasé brèd. In frikasé brèd. I di frikasé brèd. René, i di frikasé lanti. Ouais, mé koné, La Rényon, nou mélanz in ti pé tout. Hein. É le pli inportan, sé kan i ariv o bout. Ah, mé lé tré bon. Sé le rézilta le pli inportan. Ah, lé bon. Ouais. É konbien de tan ou la viv an Frans, ou, René ? Oui, moin la viv kèlk zané, hein. Konbien ? 30 an. 30 an an Frans ? Ouais. Hein ? É kan ou rovien La Rényon konmsa, la vi i shanz ? Ben ouais. Lé diféran ? Ah oui, i fo in sèrtin tan pou réadapté sur lil, koi. Ouais. Kan ou vien an vakans, lé pa parèy. Pa parèy, hein. Apré, i fé plézir otour de sa, koi. Ouais. Mé ou té vien toultan an vakans osi ? Ouais, tou lé 2, 3 an a pé pré. Tou lé 2, 3 an ? Ouais. Ouais, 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 ouais. Retourn in ti pé la fami. Ouais, ouais. Mé ou lavé touzour léspoir, 30 an apré, de retourn La Rényon, d'instal la osi ? Ah oui, touzour. Sété touzour dan out tèt, sa ? Sété touzour mon rèv, in zour, de retourn isi a La Rényon, refé in ti pé la, reviv in ti pé lanbians péi, konm i di, koi. Ouais. Mé 30 an an Frans, i fé lon ? Non, mé kan ou na dé zokipasion de travay, in fami, ouais, koi, lé lon, parske 30 an, ouais, mé sé in anshènman de la vi, koi. Ouais, ouais. É sa va vit, koi. Hein, ah, ben, super, alor. Apré, i fé plézir retourn isi, retourn parmi lé sien, koi. La vi lé pa bèl, koi. Ben oui, la vi lé bèl isi. Ouais. Ben. Ok, alor. Alé, nou retrouv alor dan in instan. Ben, néna moun la arivé. Charline, koman i lé ? Sa va, sa va. Mé Charline la di, fé pi bizou, koman la, koman i fé ? Ben. Mé va fé pli tar. Hein ? Patrick, koman i di ? Promié tar ke zamé. Hein, sa va ? Hein, ben la, zordi, ou la amenn la pos, semèn dèrnièr, ou lavé la min dan marmit. Ben. Hein ? Ben, voilà, aswar la, aspèr kui. Ah oui, oui. Ouais, ben. Lé bon, mé kosa ou manz, sa fé, oh, ben, la fé kui la, zandouyèt. Oui. Ah, zandouyèt. Ben, lé bon, alor. Bon, mi lès aou alé, alor. Lé bon. Hein ? Ben, la fine komans fé frit o koulèr, la. Hein ? Mintnan, luil la, fo fé rovnir ali, hein ? Voilà. Kan nou na lo zandouyèt la dsi, in instan nou zèt dolo, nou romèt in not dolo. Fé bouyi an dé foi ? Ah oui, parske nou koné sa sé péi, konpran ? Hein. Ben, lé bon, alor. Parske li lé salé, li ? Hein ? Mèt anlèr. Ah, sa va ? Sé lo style. Alor, Bernard la komansé ? Bernard la komansé a fé sé zandouyèt. Ouais. Alor, donk la, ou voi ke li la rekeyi lé zandouyèt é ke li sa dékoupé an ti morso pou pouvoir ansuit lé fé revenir a la marmit, azout lé zépis. An fèt, fé sa kuison fason Bernard. Voilà, in ti rougay sa, non ? In ti rougay zandouyèt. Lé bon, ben, li la fine lav lé zandouyèt, li la fine mèt, ah oui, li la fine fé bouyi tout. Fé bouyi, fine lavé tout. Oui, tout la. Bernard, ou la lavé tout, ou la, ah oui, konbien dolo ou la lavé la ? Ben, nou, o fèt, ou la fé bouyi an konbien de foi ? Dé foi. Dé foi, hein. É apré, ou la lavé. Ouais. La, ou sa koup ali an ti morso, la. Ouais, voilà. É di amoin, ou koup konm shinoi ? Ouais, konmsa. Konm shinoi. É Julie, ou koné koman i koup konm shinoi ? An fason zigzag, an fèt, zigzag, an diagonal, on va dir, hein. An diagonal ? Voilà. Ah bon ? Sé an diagonal. Alé, ben voilà, sé sa. Mé akoz shinoi i koup konmsa ? Pétèt ke François lé o kouran. François, mé poukoi shinoi i koup konmsa ? Sé, mi koné pa, ouais, pétèt pou gingn la kantité, ouais. T'as la kantité. I fé plis. I fé plis, ben. Pi lé zoli osi. Lé zoli osi, hein. Ouais. Voilà. Parce que dans la cuisine chinoise, faut dire que banna na vraiment le sens de l'esthétique, hein, que ça soit dans les légumes, dans la présentation de la viande. Les Chinois, banna i prézant trè bien zot. Ah ouais, ouais, mé sa, sé pa shinoi, sé in rougay. Ben oui, sé in rougay. Hein ? Ou yèm bien kuizine shinoiz, ouais. Ah, mi ador, té sa lé bon, sa, té. Ah. Lé bon, alor, ok, alor. Hein, mi sa gard in kou, Jean-Claude, oui. Di amoin, Ou pans ke la kuizine shinoiz lé pa danzérèz ? Pourquoi ? Avèk tout sak ke Sangara Difé la di anou zordi. Ah oui, nou la, in ti koukou a mésyé Sangara Difé. In gran koukou pou li. Voilà, kosa li la di anou konmsa, parske la, hein, nou ariv dan la périod de, ousa le shinoi lé mor é sé le tour malbar. Voilà, voilà, hein. Parske nou ariv dan la neuvièm inkarnasion, hein, de Vishnu, hein, mintnan sé in ot, hein, apré Bouddha, hein. Voilà, apré Bouddha, Bouddha lé foutu. É la, mintnan, sé Kalki ki ariv. Kalki. Kalki la li ou ? Kalki la li. Voilà, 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 hein, mésyé Sangara Difé. Hein, voilà, nou fé in ti koukou. Qui sera bientôt sur la télé, hein. Oui, voilà, voilà, li sera bientôt à la télé. Li va dir anou sa an dirèk bientôt. La fine tourn lémision avèk li cet après-midi. Hein. Ouais. Mé bon, alor, hein, mi gard Bernard ankor, Bernard. I fo omoin kouto i koup bien la, non ? Non, pa absoliman, pou vit, i vien koup la, in viann kui kan mèm. In viann kui, hein. Donk, alor, ou vé dir la viann lé kui. Alor, Julie, pétèt gingn di sa vitman. Oui. Viann kui, viann kru. Viande cuite, viande crue. Ah, ankor ? Viande cuite, viande crue. Ankor ? Ah non, sé bon, la, sa m'agas. Oh, oh. Sa, sété bann ti marmay lontan. Ou té fé sa lékol, bann ti marmay, ou ? Ben, non, navé in ot afèr, té di ke, mi rapèl pi, mé in afèr konmsa kui. Ou mi di pa. Mé voilà. Sa mèm, moin la oublié. Voilà, moin la oublié. Connaissance avec que des bêtises, donc ça sert à rien. Non, sé pa dé bétiz, hein. Sé in fason de travay sa, hein, viann kru, viann kru, viann kru, viann kru, viann kru, viann kru, konmsa, la, la. Viande cuite, viande crue, d'accord. Voilà, c'est pour travailler l'élocution. L'élocution, tout à fait. Voilà. Fé pa piblisité pou li, mé in ti big up, 62, lé bien kan mèm, hein, mé V Sainte-Marie. V Sainte-Marie. Ouais. Hein, parske moin, mi koné V an fas simitièr, la, hein. Hein, mé V Sainte-Marie, mi koné pa ankor, mi va fé in tour, alor. Tout pèrsone ki travay dedan, hein. Alé, bon. Sont très gentils, hein. Ok, alor. Alor, bonsoir Jean-Claude. Alor, in gro big up pou tout demoun i rogard anou, tout lékip ke lé la se soir, la, antrinn fé manzé. É ankor in foi, mèrsi, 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 Kanal Austral. Big up. Donk, kosa ou mèt dan marmit la ? Mé sa mèt, ben, zoignon, in instan, lé zépis. Sa, sé pou le rougay. Rougay. Sé in rougay, alor, hein ? Ouais. Alor, dan le rougay, ou mèt safran oubien ou mèt pa, ou ? Sa dépan, défoi, d'apré le tomat. Si le tomat la in pé vèr, ou mèt in ti pé, mé sinon, normalman, rougay, i mèt pa safran. Ah, rougay, i fo li rouz. Fo li rouz. Mé konm si le tomat lé pa bien mir, donk, ou pé mèt in ti pé safran, safran lé bon pou la santé, hein. Ah, voilà. Dakor, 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 la, bon, alor. Ouais. Ok, é la, ou kok, la, ou sa mèt in ti pé tomat osi dedan. Sa, apré sa. Mé la, ou mèt pa safran dedan, la, hein ? Mèt pa rien ladan, la. La, ou mèt pa rien. La, i mèt sèl, poiv avèk in ti pé le tin dedan, hein ? Sa mèm. Pa plis ke sa. Sa mèm, hein ? Lé zépis sé parèy, in instan. Lé zépis sé parèy, nou va oir in instan kosa sa fé. Nou, alor. Sa mèt son... Kosa i sa mèt son zafèr konmsa, non ? Alor la, li sa mèt sé zoignon. Sé zoignon, hein ? Pou komansé lé zandouyèt. Voilà, fo pa mèt bonpé d'luil. Ah non, va pa. Hein ? Ah, ou kuizine pa bonpé d'luil, ou ? Ah, ah, bien. Bien, la, kosa néna dan zépis la ? La, néna in ti pé lay, in ti pé, pa bonpé lay, hein. Ouais. Néna piman. Piman. Parske la, se soir, néna rienk dé zom, donk, néna in fanm, néna dé. Deux femmes. Je tiens à le préciser, il y a deux femmes. Deux. Voilà. Madame Juliette, Charline de l'autre côté. Mé Charline, li manz bonpé piman, li, hein. Charline, pa de problèm, li, hein. Mais bien sûr, Charline adore le piment. Mé ou non plus. Moi, j'adore le piment aussi, donc nou la bien tonbé. Mé bon, hein. Voilà. Donk, nou va mèt lay avèk piman dedan la. Ouais, é é zinzanm, non ? Zinzanm, in ti morso. In ti morso zinzanm. É apré, nou va mèt in ti pé kotomili asé. Oui. É sé pou sa ke lé in ti pé vèr konmsa, alor, hein ? Voilà. Voilà. É pa de sèl, pa de poiv, parske lé zandouyèt la, lé déza épisé. Ouais, la, hein ? Donk, lé zandouyèt, ou fé konm ti rougay sosis, non ? Ouais, parèy, mèm zafèr, mèm zafèr. Parèy, hein ? Voilà, é apré, nou nora tomat apré, hein ? Ouais. É safran, nou koné pa, sora si afinité. Non, d'apré le... Va oir apré, hein ? Koman i tourn, hein ? Voilà. Ah, mi tourn touzour in ti pé mon poulé. É la, ou avans dé dé koté, ou la, parèy bann kuizinié dan bann restoran, kan néna le kou de fé la, ou la, hein ? Bah. Marsh dé dé koté. Ouais, voilà. É la, avèk tout sa piman dedan, la, la, hein. Ah, pa bonpé piman. I fo sort devan parske sinon i bril lé zié, la. Non, non, ou la vi sa, François, hein, tout sa kantité piman dedan, la, hein. Li di aou, ou noré pa di rapèl sa Kanal Austral. Hein. Ou noré di lès Piman TV. Parske isi, na rien. Isi, manz avèk piman. Mé Piman TV lé touzour la, hein. Bien sûr. Sur Internet, Piman TV, hein. Exactement. Kanal Austral à la télé, Piman TV sur Internet. Voilà. Voilà. Hein. É bien, la, ou rajout in ti pé tomat dedan, hein. Mé ou sa fé konm in sos poison, la, sa la dedan apré. Ben. Sé in kari poison. Sé in kari poison. Ah, in ti pé diféran parske la poin safran. Ah, oui. Mé lo tin osi, ma pa bien i mèt dedan, hein. Mé ou la romarké. Ou la mèt o dépar ? Ou la romarké, lavé luil, boutèy lé zone. Ouais, boutèy lé zone. La pa bezoin safran. Ah, bin, pa bezoin safran, alor. Bah. Ok. É kan ou la mèt lo tin dedan, ma pa vi lo tin, moin, kan ou la mèt dedan ? Non, mé kan nou la mélanzé. Kan ou la mélanzé avèk, ouais, avèk lé zoignon ? Bah. Ah, dakor, alor, non, bon. Kan nou la, ah non, nou la pa mèt lo tin, parske non, dan lo rougay zandouyèt, la poin safran. Na déza lo tin dedan. Voilà, ok, ah, sirtou osi la, hein. Gard Toto koman i ri laba, lot koté. Hein, sé dan lo poulé, la, sa, lo tin. Gard sa banna koman i rigol lot koté laba. Gard Dial koman i ri la, la, hein. Hein ? É la, kan ou ri, ti bout vant. Non. Eh, ou la vi, moin lé svèlt. Mi oi, mi oi, mi oi. Ou la vi, nou dé, ou la vi parèy. Oui, ma vi. Nou mèt an noir, konmsa, i oi pa bien. Voilà, voilà, exactement, voilà. Mé konm ma di talèr, banna di avan, ma aval in ti torti. Ou la aval in ti torti. Oui, Bernard. La, dan lo poulé, ou rajout in ti pé zoignon, hein. Sa, sé lo poulé k'ou la fé frit avèk in ti pé de sèl, poiv é in ti pé lo tin. Voilà, sa, voilà, sé ladan lavé in ti pé lo tin, Julie. Oui, tout à fait. Sé ladan k'lavé in ti pé lo tin. Voilà. Voilà. Sé konsi, sa, non ? Pétèt pli zoli. D'ailleurs, faudrait faire un coup de cloche, regarder un peu la déco. Ah. É la, tout sa, i vien, hein. Mèt in pé kotomili osi dedan. In ti pé kotomili dedan, hein. Voilà. La ou sa rajouté, la, hein. Ah, mèt dedan, hein. Ouais. Lé bon ? Ok. Mé sa i kraz pa, sa, lé solid, sa. Ah, solid. Fé solid. Lé dir. Lé dir, hein. É la kotomili mèm, hein. Donk, sera in afèr avèk kotomili bonpé, sa, hein. Mé la, kosa ou rajout dan lo poulé, la ? Lay avèk in ti pé lo tin. Lay, lo tin. Lay. Zinzanm, lay, poin. Si, in ti morso. In ti morso osi. Bon. Parske navé déza dé sèl o dépar, hein. Kan ou la fé frit ali, ou la mèt dé sèl déza. Ouais. Hein, donk ou mèt pi. Donk ladan, néna rienk, bin, sèl, poiv k'ou la fé frit, in ti pé lo tin. É la, ou vien rajout in ti pé lay, zinzanm. É sé tou, hein ? Sé tou. Lay, zinzanm, sé tou, hein ? É ou sa rajout in pé tomat apré ? Ouais. Ou sa fé in rougay la viann osi ? Julie, sé pa in rougay la viann, sa ? De quoi ? La, lo poulé laba, sé in rougay la viann, non ? Non ? Écoutez, je sais pas trop. Ben, fo, Bernard va dir anou. Bernard va dir anou ? Bernard va dir anou. Hein, Bernard, kan ou sa mèt tomat dedan, sé pa in rougay la viann, sa ? Ouais, in rougay volay ? In ti pé lo poulé an frit la, sé vré. Hein. Sa pa bon fèr, sé pa kat, sink, normalman, konmsa, kan i fé bien frit, i gingn in ti pé dolo, é bon, hein. La, ou la rajout in ti pé dolo ? Ouais, zis in ti pé dolo, hein. Pou atandri la viann. Ouais, atandri, in ti pé. Voilà. Sé sa, in kok la kour. Hein ? Kok Kanal Austral. Ouais. Donk, super. Ouais. Hein ? Lé bon, la. La, lé bon, la, li la kui. La kui. Apré, in instan, mi sa mèt zis lo tomat dési. Omoin, i fonn, hein. Sa mèt lo tomat dési pou ke lo tomat i fonn. Tout à fait. Voilà. Mèt pa bonpé, sa, in ti pé solman tomat, hein ? Ouais, voilà. Rienk sa mèm alor, donk in pé bonpé alor. Ouais, zis pou donn sho. Ah bon. Ah, bon, ouais. Voilà. Ouais. Pas té zé kousi, sa. Pa tout. Ah, gouté, hein. Plat. Alor, on rajout in ti pé de sèl alor. Ouais. Hein ? Patrick, koman ou voi, hein ? Zoli, la koulèr, oui. Hein, la koulèr zoli. Hein, sé in rougay. Hein, i pa mèt safran dedan. Non, hein ? On a pu mèt safran, on a pu mèt pa. Ouais. Ben, in vré rougay, normalman, i mèt pa safran, non ? Oui. Mèt safran, mé i fo pa mèt, ouais. Hein. Mi pans avèk in ti pé la kèl isi. Lé bon, hein ? La, kosa sa fé la ? Sa fé kas lanti. Fé kas lanti ? Ouais, ouais, ouais. Sa, sé de luil avèk du sèl dedan, hein ? pé lo tin. Ouais. In ti pé d'luil, on diré i mank in ti pé d'luil, la. Ouais. Ouais. Lé zoignon tout de suite. Par kont, dan lanti, nou mèt in ti pé safran, hein. Mèt in ti pé safran dan lanti ? Ouais. Ouais. Charline, kosa ou fé la ? Sa fé in salad konkonm. Hein. Atann, mi vien oir in ti kou, Bernard, Bernard, sé pa sa. Sa, mi mèt lo ti... Sa, sé koi sa, Bernard ? Lay, hein, lay avèk zinzanm ? Non, pa zinzanm, non, hein. Ouais, pou fé sa, sa va avèk in ti pé zinzanm osi ? Bah. Ah, dakor. La, mi sa mèt in pé... In ti pé safran. Dan lanti, ou mèt safran, ou alor ? Ah, mé in ti pé, moin, mi èm bien, oui. Mi èm bien in ti pé safran dan lanti, alor. Apré, sa mèt in ti pé... Ah bon, ou pé. La. Hein ? Sa mèt in ti pé silon dedan. Silon osi ? Ouais. Avèk lanti, bon. Lo silon. Ouais. Ou lé sir sa pa fé in vinday, la ? Non. In vinday. Ouais, konm ou parl mèm. Hein ? Sé parèy, hein ? Parèy mèm. É la, lo lanti, ou fine fé kui lo lanti, ouais. Ouais. Ou la pran lanti sèk, ou la fé kui, hein. Ouais. Laba, i parl de téléchargement avèk in ordinatèr é tout laba. Mi antann azot laba. Non, non, mé lé pa grav. Télécharz touzour. Pa ma fot si ou la poin la fib. É la, ou razout in ti pé brèd lastron dedan. Ouais, voilà. In ti pé brèd lastron konmsa. Ouais. Voilà. Sa ou fé in lanti brèd lastron la, hein ? Ouais. Hein ? Dabor, alor, OK. OK. Julie, ou la vi, lanti brèd lastron. Ah oui. Lanti brèd lastron. Au top. Ou té koné sa, ou ? Toto, pétèt ou koné sa, non ? Ben, écoute, hein, on en voit tous les jours, hein, donc voilà, quoi, on apprend encore une nouvelle recette. Lanti brèd lastron. Eh ben oui. Eh ben, dis donc, Toto, ou té fine fé ou lanti brèd lastron ? Non, mé moin, lontan té fé, apré, koné sa lékol, Kanal Austral, sa lékol, hein. Ah bon ? Sa lékol, ben, on apprend. Patrick, té fé lanti brèd lastron ? Pankor fé. Pankor fé ? Mé bon, mé nou va manzé in kou aswar, nou va gouté. Ah, bien sûr. Hein ? La plipar té fé brèd lastron dan lo poi. Dan lo poi ? Hein, lé bon. Nou va alé gouté in kou, nou va oir, hein. Ah, bien sûr. Ça donne envie, en tout cas. Lé bon, hein. Pétèt Charline la fine fé, fine éséyé, non ? Fine éséyé ou brèd lastron dan lo poi ? Non, dan lanti. Dan lanti. Si, lanti, oui. Ben, plis dan lo poi. Plis dan lo poi. Hein, dakor, alor, lé bon. Ou anlèv de lé dan nout, ladan ? Dan lo konkonm, oui. Ou anlèv de lé ? Oui. Lé bon, alor. Ou anlèv de lé. Julie, fine anlèv de lé, hein. Ah, li la bien nétoiyé sa proprement, tout est bien fait. Lé bon, alor, hein. Ah, ou ri ou ? Ke di anlèv de lé ? Ah, sé kan ou la invité, lé bon. Hein, alor, ou la invité ou la, hein ? Tout à fait. Voilà. Non, néna kèlkin la mèt de ri o fé ? Oui. Toto mèt de ri o fé ? Oté, Toto mèt de ri o fé. Eh ben, dis donc. Sa, sé koi sa, Bernard ? In ti pé. In ti pé pèrsi ? Pèrsi, mi koup pétèt la déza. Voilà, é pi sa mèt sa dan lo poulé, hein ? In ti pé plis ke sa. Ouais. In ti pé gro, moin i fonn dedan. Hein ? Moin i fonn dedan, alor. Ouais. I donn in bon gou, parèy kari tang. In kari tang osi, fé konmsa, alor. Sa donn in bon gou, non ? Ouais. Sé konmsa, ou la. Salad konkonm. Salad. La ou la ni may, Mani, ben, bien, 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 li té, alor, ou la ni may, parce que il faut qu'on reconnaisse une chose. Oui, ou la ni may, lorsque Charline, elle y fait toujours un rougail de piment, il faut savoir qu'elle est excellente. Pourquoi ? Parce que Charline adore piment. Mé Charline... Donc, kan Charline i fé rougay piman, li bonbard piman dedan, donk lé shé, lé bon. Non, donk sé in rougay piman, pa in rougay, ah, sé in rougay piman, pa in salad konkonm, alor, hein. Li fé pa salad konkonm, li fé lo salad piman. Salad piman. É pou kouvèrtir, na kèlk konkonm dedan pou fé zor. Ah, dakor, dakor. Mé lé excellent, franchement, tu manges super bien. Na plis de piman ke konkonm, la, hein. Ah, mé lé excellent. Mé ou la vi, Charline, koman i pran lo tan pou koup sa dousman, dousman. Oté, sa lé fin, rogard sa. Elle fait ça vraiment avec amour, quoi. C'est formidable. Amoin, ou mèt dan dé mashine, té fé sa konmsa. La, ou pran lo tan, ou fé sa. Non, elle prend vraiment son petit couteau, konmsa. Voilà. Bien fin, voilà. Top, super. Dan tan lontan, kan navé poin la mashine, navé poin laparèy, koman té fé, a la min ? Ah, ben, sa mèm. Fé la min. Voilà. Ben oui. Hein. Bat mang a la min, bat tijak a la min. Hein. Ben, épi, pa lo gou. Eh ben, ah, ou gingn bat tijak, koi ? Moin, non. Non, mèt dan la mashine. Exactement. Lé bon, alor. Eh ben oui. Ok, lé bon, alor, ok. Erèzman la mashine, hein. Ah. É ou la vi Bernard, Bernard, kan la fine kuiziné, ou la vi koman li mèt sa prop. Alors, Bernard, hein, gard sa, koman li mèt sa prop, la. Voilà, li mèt prop partou. Bah, franchement, c'est formidable, quoi. Ouais, ah ouais, oui, ouais, hein. Ouais. Hein, hein. Donc, c'est top. Bon. É ou fine pil out piman, la ? Pankor, in instan. In instan. Voilà. Nou pa ni in instan. Oui, é kan i di pil piman, i pil piman. Pil piman. É li pil avèk son pilon, bien entendu. Voilà. La di konmsa, i fé pa konfitir, hein. Koman ou di sa, konfitir ? Bah oui, konfitir. Fé pa konfitir. C'est pas un confiture de concombre, hein ? Non, non, jamais. Sé in rougay konkonm. Exactement. Mé bon, dakor. Sa va bien, la, i fé kui, hein. Oui, ma la mèt tomat dedan la, ou la vi, ou ankor, ou tomat dedan la, oui, pi tro tomat. Mé i resanm plis in ti kari, non ? I resanm in ti kari osi. Ouais. Mé ladan, pa safran, rien, hein. Non, pa safran. Mé pourtan, li lé zone, hein. Pétèt lo kok lé konmsa. Sa, sé lo kok, lo kok. Pétèt lo kok lé konmsa. In kok zone. In kok zone. In kok shinoi. Hein ? Eh ben, in kok shinoi. Sé pa si lé zone, mé la fé. Pétèt i mank in ti pé dolo pou kui. I mank in ti pé dolo pou kui. Pétèt, hein. Ouais. Sé pa si lo kok lé konmsa, non, sa. Ah, sa, sé in kok néna omoin 5 moi, sa, hein ? 5 moi, 5 moi. Si ou pas, normalman, kan ou pas kuiyèr si la pat, la pat i sap lo bann nafèr, donk sé bon. Ouais. Donk, in ti pé. É bon, ben, mé la, sa, ou rajout in ti pé dolo dedan, la. In ti pé dolo ladan. La ou sa fé frikasé brèd, hein ? Brèd lastron. Ou désid fé ali si lo gaz ou alor, hein ? Lé dé fé laba, lé pri. Lé bon. Ou konpran ? Zoignon. Zoignon. Sa, sé koi, lay ? Solman lay ? Lay, in ti pé zinzanm. In ti pé zinzanm. In ti pé zinzanm osi, hein. Lay èk zinzanm, hein. É de sèl, ou mèt in ti pé avan, hein. Donn brèd in ti pé tomat. Ouais. Atansion, zoignon, i komans griyé. Sa va, hein ? La, sé brèd lastron dedan, hein. É ali osi, li rann son lo, li désann, li, hein. Parèy in brèd shoutine, non ? Ah, fine dégouté, la. Fine dégouté, hein ? Mé la, sa bien désann, la, avèk la shalèr. Voilà. Sa, nou la désid de pil out piman dan nout pilon, hein ? Pilon. Hein ? Oui. Ouais. É aswar, i may pa avèk in moulin éléktrik, alor. Hein ? Omoin konmsa. É la, ou fine mèt in pé zoignon dedan, la, alor ? Oui, zoignon. Hein, rienk zoignon pou linstan. Oui. É la, sé piman avèk de sèl ? Oui. Piman avèk de sèl solman. Oui. É ou sa rajout koi apré ? In ti pé d'luil, non, rien ? Oui, si, in ti pé d'luil avèk in ti pé In ti sitron. Sitron, oui. Sitron, hein, sitron pa ti kasé déor la. Oui. Hein, mé oua li té la, la. Sitron la kour. Sitron la kour la. Oui. Pou bann sitron, na la gal dési. Sé pa la gal, sa. I di pa sitron la gal, sa. Na in pé la gal dési, hein. Ben, hein. Sa, sé lo méyèr sitron. Mé sitron la gal, sé lo méyèr sitron. Sa, sé in bon sitron, fé la sos piman, sa va èt bon. Ouais, an tou ka, lo ji lé bon, sitron la, hein. Oui, ben. Ouais, ouais. É na in paké sitron la dsi, pié la, hein. Lo pié i sharz, tèlman i sharz, on diré sa tonm atèr. Mé na konbien la planté, nou va manzé. Lé bon. É nou rékipèr in pé proshèn foi. Lé bon, dakor. Kan ou vé, ou pran, ou kas, sa va. Ah, ben, mon frèr. Lé bon. É kom ou lé tèlman zénéré, ben. Ben, pou sitron, pa de problèm. Ben, pou ot shoz, sé pa moin, i fodré pétèt nou diskit. Hein ? Ah, té, ma demann sitron, ma pa demann. Ou sé pa donn amoin moné. Ben, lé bien la, la bien désann, la. Ah, ben ouais, la, hein ? Fé désann, fé son lo, li, ouais. Fé son lo, hein ? Ouais. É la, lé bon, la, fine bien désann. La, lé bon, la. La, lé kui, la. La, lé bon, alor. Ok. Lé bon. Hein, rougay zandouyèt, hein. É la in bèl koulèr. Nou pa mèt safran ditou dedan, on diré, hein ? Non, non, non. Hein, lé bon. Apré lo poulé, koman i apèl poulé la, oh ? Ben, la poin non ? La poin non, in poulé, in kari poulé. In kari poulé. Mé solman la poin safran, rien, non ? La poin safran é tomat osi, parske an fèt, demoun dan lo sid laba, i mèt pa tomat dan kari poulé. Ben non, la mèt tomat, ou, èske ou oi tomat dan la... La poin tro, pa mèt bonpé. Pa mèt bonpé. Hein ? La, tomat, out lastron. Lastron. Hein ? Épi, atèr la, sé koi ? Ah, la lanti avèk brèd lastron dedan. Lanti avèk brèd lastron. Hein ? Ben, lé bon, ben, nou pé pas. Apré, na in salad konkonm ke, koman i apèl ? Charline la fé. Charline la fé. Voilà, hein, Julie qui arrive de l'autre côté, hein. Julie, c'est bon, on peut passer à table alors maintenant ? Ah, bien sûr, on y va, tout est dressé, tout est fin prêt pour passer à table et pour manger. Ben, lé bon. Allez, on y va, là. François, lé bon, nou pé alé ? Allez, allons, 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 lé lèr, la. Lé lèr, lé lèr. Ah oui. Lé lèr, lé lèr. Lé lèr. Lé lèr. Pèr. Sé na piman dedan la, Charline ? Oui. Hein ? Ou la pa atann amoin mèt piman dedan la, hein ? Ah, ma di aou mèt sa, mé... Hein, mé apré, banna i atann fé la mizik lot koté laba. Hein ? Eh, sa, sé sa. Hein. Ma travay zordi se matin, ma pa manzé midi. Pa manzé midi ? Hein, lé bon, la. Patrick, ou osi pa manzé midi ? Mé si madam pa manzé midi, i vé dir pa fé kui manzé, donk ou la pa manzé osi ? Non, ma manzé. Ou la manzé, voilà. Lé bon, la. An tou ka, zasièt lé zoli, hein ? Oui. Sa, in zasièt kréol, sa, hein ? É lanti la, lé bien. Non, in zasièt, sé bon. Lé bien, hein ? Bon, ben. Bon, Dial, sé ou ? Hein ? Allez, allez, allons, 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 allons. Allons. Allez, allez, oh. Allez, fais comme d'habitude. Oui. Allez, sur le bal. Ah non, on va les autres, allez, les dames d'abord. Ah, nous, les jeunes. Eh, les dames d'abord. Non. Oui. Mèrsi bien. La, ou boi dolo, alor, hein ? Ah ouais. Hein ? Ah, ou la dolo, hein ? Toujours de l'eau. Toujours, hein ? Jamais avec de l'eau, avec modération aussi, hein, par exemple. Dolo osi avèk modérasion, hein ? Lé bon, alor, ok. Si ou boi tro dolo, ou pé gingn rétansion d'lo. Plézant, ouais. Mèrsi bien, bien la. Ah ouais, zot, mèrsi plito. Mèrsi pou tout le monde. Ouais. Hein ? Mèrsi tout le monde. Mèrsi Charline, mèrsi l'équipe David Louisin, avec Damien, avec Dial, avec René, avec Toto par ici aussi, hein. Toto lé ankor antrin sèrv ali. Bernard, hein, avec Michael, hein. Nou retrouv la proshèn foi, Michael. Ouais, la proshèn foi, nou retrouv. Ok, alor, é apré avèk Julie. Julie, mèrsi bien. Nou retrouv la semaine prochaine. Bah oui. À la semaine prochaine. Gros bisous à tous. Merci. Allez, à bientôt. Allez, au revoir. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.